Oke, saat ini sudah memasuki acara inti mangaro, pemirsa. Tadi sudah dilaksanakan kebaktian ibadah singkat mangaro, dan saat ini kita menuju ke rumah duka atau tempat jenazah akan diangkat dari kamar ke lantai, pemirsa. Atau mungkin juga akan langsung dikasih naik di atas tongkonan dan kita menuju. Bagus mi. Bagus mi, kan? Oh, di bengkel ya. Nanti kutanya. Nanti kutanya dulu, Bu. Iya, iya, iya. Iya. Yo. Tarimai ini, tarimai. Kita aku mereka. Ulunna berarti. Ulunna ini ya, tandana. Inde, ya te. Iya, kutumi, kutumi. Ya. Oke. Lamu ko musalian pira saba? Tasum kum lako pira? Ya. Ya. Bantu, bantu, bantu. Hati-hati, hati-hati. Mana lagi, mana lagi? Saat ini diangkat dari rumah tinggal ke rumah tongkonan. Tai, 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 tai. Iya, iya. Iya, iya. Iya, pakitama mita tu ulunna. Anu sandalku. Ana to ren sawo to. Nah, Dorian. Balik na to. Ya, balik mi, balik. Sia-sia ada di. Mangkau ini. Mangkau ini. Mangkau. Ambo. Ambo, laki-laki itu. Ya. Nama apa kita tu? Kita baine langan. Iya, iya, iya. Silakan kita baine. Masih kita tunggu dari sana. Masuk kamu teman-teman. Masuk teman-teman katanya. Masuk kamu teman-teman. Ini ada. Apa tuh? Sini itu. Ya, tu kita anak muda, kau bisa dulu ke sini, dulu ke bongi. Ya, bisa dulu ke sini. Yo, ini manusia pakai mencerita dengan ini. Ya, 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 bisa minta berapa? Kabali. Sama dengan tulang tadi. Oi, saudara Sakkung, oto mo jo bisa mo palele satu. Selamat sore dari Tongkonan Tomalolo, pemirsa. Selamat sore juga. Kita di Tongkonan Tomalolo ini, Sa'dan Tiroallo. Bagian Tomalolo. Iya. Tomalolo. Tomalolo artinya to malambu', pemirsa. Iya. To malambu', jadi simellong nasang penaanna tende te mai sia, simalappuk. Iya, simalappuk. Simalappuk nasang. Iya. Malapu', malolo, malambu'. Iya. Kamu harus cantik. Iya, begitu. Oke. Embela sule maki' dako' te pemirsa, tamane piranopa tarampo le, la dipatemi te live ta dolo. Karena urang mani. Tanggal pira ta lanjut, Tanta? 27. Tanggal 27. Sampai tanggal 7. Oh, kenanu mangapa maki' itu tanggal 27? Kalau bisa satu kata, Kak, dari Ibu. Iya, dari Ibu. Ibadah kata-kata. Iya. Ibadah. Kenanu lamang, iya ke tanggal 27, makarera raka atau melambi' raka atau tanggal lo? Makaren le. Oh, ini yang ibu-ibu. Oh, makaren. Iya. Tanggal 8, tanggal 28, ma'rampun tedong. Iya, ma'rampun tedong. Oke. Oh, apa-apa. Apa dipapa itu, Tanta? Kenanu, artinya ma'apa-apa lantang, tapi oh, dibangkai le. Iya. Oh, iya, iya. Istilahna ri ma'apa-apa le. Iya, ma'apa-apa. Oh, iya. Tanggal 1. Iya. Ma'tammu tedong le. Ma'tammu tedong tanggal 1, oh iya. Tanggal 2 ma'mulai. Tanggal 3 antarima tamu le. Tanggal 4 massanduk. Tanggal 5 antun tedong. Salah. Oh, berarti tanggalan nanti makaburu le. Tanggal 7 maka. Oh, kayaknya den tanggal, den allo Minggu miala nina, Tanta. Oh, iya. Berarti. Oke, dapat nanti tiro yang jadwal. Oke, baik. Oke, baik. Halo. Oh, indo-indo Tomalolo, guys. Iya. Mantap. Sule mo. Ta sule mo, piranopa ta sae? Sekolah minggu. Sudah kami ke cuci piring? Sudah mi. Oh. Lancar ji ka air di sana? Lancar ji? Oh, banyak ji. Tak jelas sekali. Di situ, anu, panas nanti kan di dalam. Kasih dia minum. Oke, kita pamit dulu, pemirsa. Kita akhiri live kita hari ini dalam kegiatan mangaro almarhumah Nenek Wati di Tongkonan Tomalolo, Sa'dan Tirolo, di Toraja Utara ini, guys. Kita akan berjumpa kembali di acara selanjutnya. Kita pamit dulu dari pemirsa. Terima kasih dan sampai jumpa.